Diyos marhay na hapon po sa Indogabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Malahod na po ang gabos sa pagpamili kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samo mga kasaklan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Isabay po niyato sa satong mga pagpamibi ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, dolot ni Lori Bedford, Bong and Jean Gapayaw and family, Mark Jason, Arlene Morano, Jo Marie Are, Jonaline, Chodora, Almilia family, Ryan Altavano and family, 4M, pasasalamat for the gift of life of Anika Vines Madridano, Dolot kan Madridano family, and for passing DCAT Home Bio program, Dolot ni John Benedict Coloso. Para sa mga espesyal na intensyon, for job application, Dolot ni Christine Grace, for good health and peace of mind, Dolot ni Early Empig, for fast recovery of architect Michael Relente, Dolot kan Nodalo family. Para man sa espesyal na intensyon, Dolot ni Josephine M. Lorejo and family, asin kan Mendoza family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Efren, Dolot ni Eva Flores, Eduardo Sr., Dolot ni Bong and Jean Gapayaw and family, Francia, Reynaldo, Lorenzo, Dolot kan Bon family, Nenita, Rosario, Dolot ni Marge, Alicia, Dolot ni Lani Yasol, Papa Juan, Dolot ni Rudy and Marlene, Marlene and Aldo, Dolot ni
Ronaldo Ahero and family. Fidela and Rodel, dulot kan Archaga family. Winifredo, dulot ni Arlene Morano. Democrito and Elisa, dulot ni Josephine M. Lorejo and family. For All Souls, dulot ni Cynthia Arcos. Salome, dulot ni Mary Joy Contacto and family. For All Souls, Ricardo, dulot ni Ryan Altavano and family. Benjamin, dulot ni Charlene Osma and family. Norma, dulot ni Eva Flores. Remedios and Juan. Raquel, Consuelo and Macario. Gloria and Quintin, dulot kan Broncano family. Sa giraray, Diyos marahay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, na ikaapat na Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat, iyuman ang Domingo kan marahay na pastor. Ngunya na ikaapat na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, iyuman ang Domingo kan marahay na pastor. Ang liturhiya nagpapagiromdom sa to na kita dinadangog ni Jesus ang marahay na pastor, asin mayo nin makakaparayo sa to sa iya. Bilang marahay na pastor, inaapod niya kita na magdangog asin magsunod sa iya na may pagtitiwala asin pagtubod. Lugod, danay kitang maginharani sa kagurangnan, ta siya ang magiya sa to sa buhay na daing kasagkoran. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa
Kagurangnan kita sa iyang banwan, inapod naging tanan, inipon naging saro, sa Diyos na sa tungkang tubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Once again, this fourth Sunday of Easter has a special name. We call this Sunday Good Shepherd Sunday. Hinihiling ta si Jesus na nag-aataman sa satuya. Nagsasarig ngunyan sa mapangataman na Diyos, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyo ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Asin sa daga katuninungan sa mga taong marahayan moon, inuumang ika, inulukyo ika, sinasamba pinapanguraway, pinapasalamatan ika. Ulikan dagulang kamurawayan, ulikan dagulang kamurawayan, kamurangnan
mga kasalan, kan kinabalabuan sa mo, nakuan sa mo, pagkimaera, ikaw na nagtutukaw sa doon na naman, gawirahin kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urang kalangkang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Isma. Kamurawayan sa Diyos, Sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkud paman, daraha kami sa pakisumaro sa mga langit nun na kaugmahan, tanganing an mapakumbabang aripumpon, makaabot duman, kun sain an pusoanon na pastor, enot nang naggikan. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling sa to ang isog buot kan mga enot na Kristiyano sa pagharubay kan marhay na bareta sa tahaw kan persekusyon. Maski ngani ang iba dai ako, dakol na mga hentil ang nag-ugma asin kinugos ang tataramon kan Diyos. Lugod kita man maging maisog na ihiras ang satong pagtubod asin magtiwala sa plano kan mahal na Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibokan mga apostoles. Hale sa Perga, nagdagos si Pablo asin Bernabe sa Antioquia nin Pisidia. Kan aldaw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga, saka nagtukaw. Pakatapos kan pagtiripon, dakul na Hudiyo saka mga bakong Hudiyo na nakumbertir sa Judaismo, ang nagsunod ki Pablo asin ki Bernabe. Tinukdoan sinda kan mga apostol sa kasinabihan na padagos na mamuhay sa biyaya nin Diyos. Sunod na Sabado, haros gabos na tawo sa banwaan ang nagduman sa pagdangog kan tataramon nin kagurangnan. Kan mahiling kan mga Hudiyo ang kadakol na tawo na ori sinda, kaya dinuskitir ninda si Pablo sa kasinupo. Alagad orog na nagkusog ang buot ni Pablo asin ni Bernabe. Sinabihan ninda ang mga tao, kaipuhan na sa saindo nguna ipahayag ang tataramo nin Diyos. Alagad huli ta dainindo iyan inako, asin dainindo ibinilang ang saindong mga sadiri na maninigo sa buhay na daing kataposan, maduman kami sa mga pagano. Huli ta ang tugon sa mo kan kagurangnan iyo ini. Ibinugtakta ka na maging sarong ilaw para sa mga pagano. Tanganing ibareta ang kaligtasan, sagkod sa mga puro kandaga. Pagkadangog kaini, naugmaan mga pagano, asin pinamuraway ninda ang tataramo nin Diyos. Dangan nagturubod ang mga pinili para sa buhay na daing katapusan. Ang tataramo nin kagurangnan nakalakop sa gabos na lugar kan rehiyon na ito.
Alagad pinaribok kan mga Hudiyo at mga lalaking namamayo kan syudad, asin ang mga babaeng ginagalangan sa maki Diyos. Huli kaini pinasakitan ninda si Pablo saka si Bernabe, dangan pinahali sa saindang teritoryo. Kaya pinagpag kan mga apostol an alpog sa saindang mga bitis, tumang sa mga tawong ito. Dangan nagduman sinda sa Iconio. Ang mga paratubod sa Antioquia, napano nin kaugmahan, asin kan Espiritu Santo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Bilog na kinaaban, maugmang mag-awit ka sa kagurangnan. Maugmang maglingkod ka sa kagurangnan. Magdulo ka sa atubang niya, asin mag-awit nin maugma. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Midbidun mo naan kagurangnan iyo ang Diyos. Linalang niya kita, asin sa diri niya. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Marahayon an kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing kasagkoran, an sa iyang pagkamaimbod magdadanay saggod paman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Sa bisyon na pinaglaladawan sa pagbasa, mahihiling ang dakol na tawong nakagubing na puti, nakatindog asin anda magsunod sa kordero kan Diyos. Pinapagirumdom kita kaini na sa tahaw nin kasakitan ang Diyos sa tuyang pastor. Magsarig kita sa iyang promesa asin makukuata ang kusog kaibahan niya sa mga pagbalo sa satuyang buhay. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa libro ning kapahayagan. Pagkatapos kaini, nahiling ko anday mabilang na tawo, hale sa gabos na rasa, tribo, nasyon sa kalingwahe. Nagtitindog sinda sa atubangan kan trono, asin kan kordero. Nakagubing ning puti, sa kamay mga kapot na mga sanganin palma. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan. Linabahan ninda ang sa indang mga gubing, asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Kaya yaon sinda sa atubangan kan trono nin Diyos. Naglilingkod sa iya aldaw banggi, sa laog kan sa iyang templo. Aatamanon sinda kan nakatukaw sa trono. Daina ng sinda magugutom o mapapaha. Daina sinda mapapaso, kan aldaw o kan anuman na init. Hulita ang kordero nasa tahaw kan trono, iyuan sa indang pastor. Dadarahon niya sinda sa mga burabot nin tubig na nagtatao nin buhay. Asin papahido nin Diyos ang gabos na luha sa saindang mga mata. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, nagdadangog sako an mga karnero ko. Midbid ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Tinatauan ko sinda nin buhay na daing katapusan,
asinda inanggad sinda mawawara, mayo nin makakaagaw sa inda sako. An sakuyang ama, na iyo ang nagtao sa inda sako, pinakadakula sa gabos, mayo nin makakaagaw sa inda sa sakong ama. Ako asin an ama, saro. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Jesus is our good shepherd, and we are His sheep. Asin tanganing masiguro niya na dai kita mapapabayaan across time, iwinalat niya kay San Pedro ang otoridad. Peter was the first pope. Asin naguugma po kita ngunyan sa biyaya nin bagong Santo Papa, our new Holy Father, Pope Leo XIV, who was elected last May 8, Rome time. Ang ngaran niya, Cardinal Robert Francis Prevost of the Order of St. Augustine, saro po siyang Augustinian. Namundag kan September 14, 1955 sa Chicago, Illinois, sa US. He is turning 70 this year. Dati po siyang prefect kan Dicastery for Bishops puon kan 2023. And now, he takes the place of St. Peter as the shepherd of the Catholic Church all over the world. He is the 267th Pope of the Church. Ang mga Santo Papa nagpipili po nin ngaran. Ang pinili na ngaran ni Cardinal Prevost, Leo XIV. Sa Bicol, aapuduntas siyang Papa Leon. Sumabuot po na Leon. Makahulugan po ini dahil ang ngaran kan Papa, iyo ang nagtatao nin pastoral direction. If you remember, Cardinal Bergoglio used the name Francis to remind us of Saint Francis of Assisi na nabuhay sa kadukhaan. Francis gave us that in his papacy. Sarong Santo Papang simple, nakikisumaro sa mga dukha. Sisay si Leo, Leon, Leo. Makahulugan po ini dahil ang last na Santo Papa na nagpili kan ngaran na ini, si Leo XIII, naging Papa kan 1878 sagkod 1903. Medyo haluin na, pero dai po nalilingawan kan simbahan si Leo XIII. Why? Dahil kan siya po ang Santo Papa, tinawan niya nindoon ang Catholic social teaching. Nganing bakong madaling malingawan, gagamitan ta ni mnemonic, CST, Catholic Social Teaching. Ano po ini? Iyo po ini ang application kan Gospels sa arual daw na pagkabuhay sa sosyedad. Daidaa pwede, sabi ni Pope Leo XIII, na nakakulong sa laog kan mga simbahan ang katolikong pagtubod. Kaipuhan, ang Catholic faith, isinasabuhay sa luwas kan simbahan. Sa laog kan harong, sa trabaho, maski sa satuyang gobyerno. Digdi po kita minsan nag-iiriwal, allergic ang mga tao sa Catholic social teaching. Sabi kan iba, dapat makiaram ang simbahan katoliko sa gobyerno. And then they start talking about this principle of the separation of church and state. Ang pakasabot po ninda kan separation of church and state, yun na, dapat makiaram ang simbahan. Dapat silensyo sana ang simbahan, lalo na sa political and social issues. Pero aram po nindo, bako pong arog kaiyan ang tamang kahulugan kan principle na ini.
Kung naadalan ta po ang world history, as in, susuy-suyon kung saan ini nagpuon, masasabutan ta na nagkaigwa po kaining principle of separation of church and state dahil kaidtong panahon sa Europa, nakikiaram ang gobyerno sa simbahan. Bako ang simbahan sa gobyerno. It's the other way around. Why? What was happening? Minamanipular po kan gobyerno kaidto an appointment nin Santo Papa, nin mga obispo, nin mga padi. Pigko-control kan gobyerno ang church properties and church revenues. Pinagbabawalan ninda ang religious activities. Kaya kan 17th to 18th century, paluway-luway po na nabilog ining principle of the separation of church and state. Tangani pong i-protect ang satuyang simbahan, i-protect ang religious freedom kan iba pang relihiyon, as in limitaran po ang state power sa manlain-lain na relihiyon, bako sa ng Katoliko. Day po kaini pinagbabawalan na magtaram ang simbahan manungod sa politika. Dahil bakong mga Pilipino man ang miyembro kan simbahan? Pag sinasabi pong simbahan, bako sa na po yan ako, bako sa na pong church authorities, kita gabos, kita ang simbahan. Kita ba ang binabawalan na magtaram? In fact, karapatan as in moral obligation kan simbahan na magtukdo manungod sa satuyang political participation because politics has a moral dimension. Now, morality and faith are very much within the competence of the Catholic Church. Kasabay na po dyan ang mga implikasyon sa sosyedad, sa politika, sa ekonomiya. Ang trabaho po kan simbahan is to form our consciences for daily life. As in tamang-tama, providentially, today is Good Shepherd Sunday. On Monday, we will elect our new government leaders. So while we are preparing to cast our votes, ining ebanghelyo tapo ngunyan, tinatawan kita nin model for leadership. First, Jesus says, "My sheep hear my voice, I know them, and they follow me." Ang saro da pong marhay na pastor, siring ki Jesus, tattaong magdangog. Midbid niya ang sa iyang sheep, midbid niya ang mga inaataman niya, dahil nagdadangog siya sa sainda. Pirmita pong nadadangog sa local politics. Midbid ko yung kandidatong yan, tagadigdiyan sa mo, kaya iboboto ko siya. The basis for voting is familiarity. Midbid ko yan, tagadigdiyan sa mo, susuportaran ko. Pero bako dahil midbid mo siya, midbid ka man niya. Tibaad aram nindaan ngaran mo, pero dai niya aram ang tunay mong pangangaipo. Baka may picture sinda sa imo, nagpa-selfie, pero mayong responsibilidad sa imo. Kaya ang magayon na ihapot, tunay daw na nakikisumaro sa samuya ang kandidatong ini, o malinaw na ibaman ang kinakban niya sa kinakban ni. Nagpapanggap siya na dukha dahil kampanya, pero sa luwas kan kampanya, buhay mayaman, suhay sa samo. Second, Jesus says, "I give them eternal life, and they shall never perish." Ang marhay na pastor daa, nagtataong buhay, life-giving. Bako sa regalo, kundi sa marhay na paggugobyerno. Sabi kan saro kong amigo, basta nagtatao sa mga tao, pwede na yan. Iboboto ko yan. Hababaon na po lugod ang standard ta sa mga leader. Basta may sobre, saka may relief, pasado na iyan. Alagad ang marhay na leader, aram ta, da isa na nagsisimbag sa
presenteng pangangaipo o sa short-term needs, kundi nagmamangnukan long-term sa futuro. Kulang po baga ang 5 kilong bagas bilang kabuhayan kan sarong pamilya? An gusto ta po bakong relief? An kaipuhan ta livelihood? Kulang man po gayod an sarong t-shirt tanganing magpa-eskwela nin aki. An kaipuhan ta po bakong dole out? An kaipuhan ta scholarship. In other words, ang genuine leadership, bako sa nang matinao, kundi empowering. Tinutukdoan kita kung paano magsira, bako sa nang magtaonin nakapatos na sira. Kaya ihahapot ta, tunay daw na ibinabangon kami kan kandidatong ini hali sa kadukhaan, o pinagdadanay kaming dukha, tanganing pirmi kaming nakadepende sa iya. Am I being kept in poverty so that I always depend on this leader? Finally, Jesus says, no one can take them out of my hand. An marhayda ang pastor, pinuprotihiran ang mga ataman niya. Dais siya nawawara pag nagkakaproblema, kundi naninindugan. Pag may kalamidad, yaon. Pag may kakulangan, may pangangaipo, yaon. Nagtatabang. Igwang mga leader na pirmisa ng yaon sa events. Pero daita man nahihiling pag igwang krisis. Ano daw, sincero daw ang kandidatong ini na maglingkod sa mo? O magayon sa naan tinataram niya ngunyan dahil nangangampan niya? Dear friends, this Sunday, we are being invited to be discerning. Nagaatid-atid kita, tanganing makaarog ang satuyang mga leader ki Jesus. Mapili na naman po kita nin leaderes para sa masunod na mga taon. Mapili po kita nin mapastor sa sato. Dayman po kita naghahanap nin perpektong tao, pero sana lamang mga pastor sinda na sincero, may kakayahan, may integridad. Ipamibita po si Pope Leo, ipamibita ang satuyang lideres de gobyerno, na lugod makaarog sinda ki Hesukristo, ang marhay na pastor. Tindog na po kita. Asin simbagunta ang tataramon sa pagpahayag kan katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa satuya po na pagselebrar ki Jesus, ang marhay na pastor, na nagdudusay kan sa iyang buhay para sa iyang mga karnero, asin mantang nagsiselebrar kita para sa pirilian sa Lunes, darahon ta po ang satuyang mga pamibi sa mahal na Diyos, nagsasarig sa pangataman niya sa simbahan asin sa kinakban. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para ki Papa Leon, ang bagong kasalihid ni San Pedro, tanganing tauan siya kan kagurangnanin kadunongan, kusog buot, asin pagkadayupot sa pag-ataman kan simbahan, sa katotoohan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang nasyon, urog na ngunya na pirilian, tanganing ang mga botante, magpili nin lideres na onesto, may pagmakulog, asin naninindogan sa ikakarahay kan kagabsan,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na opisyal kan gobyerno asin mga kandidato, tanganing sayumahan ninda ang mga gawe nin korupsyon, asin maglingkod na may integridad, hustisya, asin pagkamuot sa mga dukha. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, ang komunidad kan mga karnero ni Kristo, tanganing danay na mamidbidan ta, ang tingog kan marahay na pastor, urog na sa mga panahon nin pagkaribong asin pag-alangan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, naghehelang asin nalilingawan, tanganing rangahon sindakan kagurangnan, na dai nagpapabaya sa iyang mga karnero, asin tanganing kita maging mga instrumento kan sa iyang pagkaherap. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday, we also remember our mothers. Ipamibitaan sa tuyang mga ina, pati ang mga babaeng nagtindog bilang ina para sa satuya. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, hinanyugaan mga pamibi kan sa imong banwaan, sa pagpreparar niya mo sa pag-utob kan sa muyang katungdan bilang mga siyudadano, papagdanaya kaming dayupot sa tingog kan sa imong aki, an marahay na pastor, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal, tanganing an padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi,
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagad na ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, han sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma ang surugoon mong si Francisco na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako ang sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Birhen Kanchina. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugna ni San Pedro, asin kan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang ama na nagtaos sa to kan marhay na pastor. Pagmanalunan ngaran mo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yeso Kristo. Ulito sa imong kahanan, asin ang kapangyarihan, siringgan ang kamunawayan, sa mga kahanan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero con Dios, na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginawa. Kaheraki kami. Cordero con Dios, na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginawa. Kaheraki Cordero con Dios, na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginawa. Nawi kami, ning katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang satuyang marhay na pastor. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, panadan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Simong dugo, buhay ang kasangkot.
Anak na banal na itinaos sa pagkabos, inumaning buhay. Jesus, nakagurang na. Ikan sa muyang paglaon. Ikan na banal sa langit ikan. Magkakanak kami kagurang na. Ikan kinakailanganan. Pinaan para sa mukabos. Ikan harap na banal. Banal na itinaos sa pagkabos, Inumaning Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asinan kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O marahay na pastor, kaugaying antabayi an sa imong aripumpon. Asinan mga karnerong tinubos mo, huli kan mahal na dugo kan sa imong aki. Papagkanigoon mong tipunon sa mga sabsaban na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Subcommission on Vocation. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 36,690 pesos asin 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,855 pesos asin 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,116 pesos asin 55 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maot po magbakal, magdulok na lang po sa mga tao sa likod o sa opisina. Maot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 3,700 pesos. Anonymous, 3,000 pesos. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos. Apat na anonymous na tig 500 pesos. Anonymous, 200 pesos. Donation through GCash, 10,660 pesos and 15 centavos. Boy and Girlie Mirabuna and family and Engineer Ben Mirabuna, 5,000 pesos. Melly Marticio and family, 2,000 pesos. Reginaldo family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indugabos sa presensya ni Dungunyan. Salamat sa satuyang mga lingkod kan altar asin sa tung online community. Tomorrow is the third Sunday of the month
And the third Sunday of May is Mother's Day. Digdi po sa tuya sa St. Jude, celebrate ta iyan bilang kapiestahan kan Virgin of China. In the 1900s, nagpahiling po si Birhen Maria duman sa China, mantang pigpi-persecute ang mga Kristiyano. Asin kan nagpahiling siya, she was wearing royal robes, bado nin sarong reyna. Igwa kitang duwang depictions digdi sa images. Asin nagpapahiling digdi si Santa Maria bilang nag-aataman kan sa iyang mga aki sa China. Ipamibitaan sa tuyang Filipino-Chinese community na lugod danay sindang nasa pangataman ni Birhen Maria. At the same time, we also pray for our mothers. Iniimbitaran ta po ang mga ina na yaon digdi to kindly stand for a blessing. All mothers po, kindly rise. Pwede man po. Let us pray. Loving God, as a mother gives life and nourishment to her children, so you give life and care for your church. Bless these women as we celebrate this day in their honor. May they be strengthened as Christian mothers. Let the example of their faith and love shine forth. Grant that we, their daughters and sons, may honor and appreciate them with a spirit of profound respect. May the example of Mary, Mother of Jesus, inspire them to live their vocation as Christian mothers and call their children to faith. Guide and protect them in challenging times and help them continue to trust in you all the days of our life. Grant this through Christ our Lord. Amen. Please remain standing. Palakpakan tapuan sa tuyang mga ina. Happy Mother's Day po sa Indo. Salamat sa oroaldaw na paglingkod asin pag-ataman sa indong mga pamilya. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, isabuhay ang katolikong pagtubod sa arualdaw. Salamat sa Diyos.